ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯆꯋꯥꯏ ꯃꯄꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯆꯋꯥꯏ ꯑꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯆꯋꯥꯏ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯤꯡꯁꯤꯟꯕ ꯁꯤ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯆꯋꯥꯏ ꯑꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡꯖꯔꯛꯀꯦ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯥꯎꯋꯤ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯆꯍꯤꯒꯤꯅꯤ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯑꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯀꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯑꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯑꯔꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯇꯣꯟ ꯉꯥꯔꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯉꯥꯇꯣꯟ ꯉꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯊꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯀꯥꯝꯕꯗ ꯍꯥꯞꯄꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯀꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯍꯧꯔꯒꯦ ꯉꯥꯔꯤ ꯈꯔꯒ ꯊꯥꯛꯆꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯉꯥꯇꯣꯟ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯛꯑꯗꯕꯅꯦ ꯁꯤ ꯊꯥꯛꯆꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯎꯀꯥꯕꯤꯁꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯥꯎ ꯉꯧꯕꯗ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯐꯖꯅ ꯈꯦꯠꯇꯣꯛꯑꯒ ꯃꯔꯣꯏ ꯅꯥꯀꯨꯞꯄꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯛꯑꯒꯦ ꯑꯩ ꯀꯥꯝꯖꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯀꯥꯝꯃꯒ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯆꯨꯈꯠꯂꯦ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯆꯋꯥꯏ ꯑꯅꯧꯕꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯅꯧꯕꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯃꯆꯜꯁꯤ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯊꯥꯎ ꯁꯥꯔꯦ ꯖꯤꯔꯥ ꯍꯥꯞꯆꯔꯦ ꯇꯦꯖꯄꯇꯥ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯉꯥꯔꯤꯒ ꯀꯩꯅꯣꯒ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯉꯥꯇꯣꯟ ꯉꯥꯔꯤ ꯉꯥꯇꯣꯟꯒ
मेथी हिंग मही Menunggu sih, mau cepetin pakai, lengkap sih juga nggak tahu jaga. Ini lagi. Ay, heyecan zırhı. Morong amet pa kita takjage. Tum se thawrage. Tum thawrage. Bostan 서울에 모로 핵 아메파 타고시네 맞추세 또 이제 pakon thang mane pakon dai basa thudre katikom sing thaksarakani 이 패디곰 sim thakjarage pakon thade min hodong lotion dia ni ko lotion jarage lotion jarage ame kage mathel bu nuksibiduna like tauba share tauba subscribe tauba kaupiganu ko ayok jaksinji omaga sujarake asoy ngam yawbasu ngakpiyo mayam asoy ngam yawbasu dum haibiro kai watli kai dawi nangi se kano taude khote comment laidana ko adum ai adum logjage ngasigidi lotion be yare ai lotion jarage mathangda mathang adum thongjarake yamge seba tawjarake ngasigidi matangsida mayambu khurumjari aigi chawai thongba loijare to chawai ariba duni ko thong ja no banate ada aina singju sujarake habado ai singju subangam dai gi khutse narakdana yongchak khetpa sungam de khepina busu laitraba aduna sinana kanone kolamni do aina chamthong ama tawba so chawai jam chabado kano tawdabanina aduna ai ngasigi di loisonjare kanoda akhoi gi amekage mathelbu
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ, ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ. ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ. ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯦꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯃꯦꯟꯗ. ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯉꯛꯎ ꯑꯗꯩ ꯊꯣꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯡꯖꯔꯛꯀꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯡꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯖꯔꯦ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ.